1. Yun! Kompleto na ako guys. Me too! Sali ba kayo? Sa B. 14. 14. Yun! Bingo! Ayun! Sa N. 30. 7. 5. 6. Yes! Yes! Ano lang? Ish na kaya. Sa O. Naku, meron si Ish na nito. 60. 6. 7. 6. Sa N. 37. 5. Yun! Tapos na yun. B. Yes. 12. Yun! Uy, konti na lang. Sa letrang O. 70. 1. 70. 4. 4. Ayun! Siya na lang! Sa letrang O. Doble. 66! Sabi ka eh! Sa letrang Sa N. 40. 4. Yun! Talo bingi. Talo bingi dito ha. Katabi ko pa. Sa O. 71. 60. 1. 7. 67. Bingi naman talaga. Ano meron ba? Ayan o. Tanga pala. Nagagalit na, nagagalit na. Hindi ah, sa Kanina wala N. naman yan eh. 35! 30. 5. 30. Tama! Ano ka? Wala mo na talaga sa ligo. Sige. Ay! Alam ko Sa pala O. nun eh. 35. Yan. Mainit tayo laban. Bawal ang buhok. Wala. 35. Sa O. 71. 70. What? Meron ako. Isa na lang. Isa na lang. Hindi ka kasali, Jen! Kaya mo siya eh. Ah! Sa B. Dos! Dos! 2. Yan! Sa O. 71. 71. 1. 4. Bingo! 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 Bingo rin ako! Okay kayo! 250 sila. Yung number yun. 64. Ayoko na. Bingo! Kaluto to! Luto! Luto! Ano ka mawa na sa kailangan mo? Secret! Sabi! Tago mo, tago mo. Nakita ko kailangan mo guhati tayo! 14! Panalo ulit. Madaya. Bingo! Bingo! Wala na! Ano si Rico? Madaya! Letra B! Sa letra B! Ay, Putchek! 15 nga! 15! Ala! Si Rico! Tatakan mo na yan. Bingo! Bingo! Baka 15! Oh, 500 na! Papainom na. Sa letrang I! 25! Ah, bingo! Oh, ano na? Ano, ha? Galit ka ba na? Ah, bingo! Sa letter G! 55! Bingo! Ah, bingo ako! 47, 65, 63, 55. Hindi ka kasali? Bakit hindi ako kasali? Okay. Hoy, taga-bola ako pero hindi naman ako yung nag-premyo, di ba? Nabola mo kami. 47, 65, 55, 63. Sa letter G! Wala! 51! Yay! Next agad, next. Tatlo na lang din yung akin ha. Sa letter O! 60. 62! 2! 7! Yay! 67. Sa letter O! 62. 3. 2! Alogin mo. Alogin mo. Alagin mo! Jay, alugin mo! Ang ganda nga. Sa letrang B! I! 16! Daisy! Sais! Sais! Kala mo naman. Ay, ano na? Totoo ba? Ako bumabola. Agad easy. Isa na lang, ga? Ay, 20. Oo. Ay, Sa letrang I! 22! 16. 20! 16. 23! 23. Ay! 23. Ay! Nanalo ka ng 50,000! Hindi ka injected ka! Wait, dahil. Hindi! Wala pa! Wala pa! Wala pa! Hindi ka
Check pa, check pa. DTI representative. Ayan. Nag-aaway na sila. Ano na? Bubugbugan na. Bingo! 14. Ay, may 14. May 14 na. Wala. Fifth lagi to. May 14 na. 41. Hindi, oo. Ay, ito. Hindi, ibig ko sabihin. Baliktad ko. 51. Hindi, meron din. Kuya Boy, parang sabuatan kayo yata. Parang sabuatan kayo yata. Ayaw ko na nga, pa sumali. Dalawa na lang, oh. It was meant to be. Nagre-reklamo pa kayo to si Miguel. Aluin mo! Alogin mo. Alogin mo. O may pangalabas na tayo sa Sabado.